يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. أشهد أنه قد أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فإني أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Лакха волча Дала хьакхелла волаш вола бусалба саг, цу бусалба сага тӀехьа декхар долча белхах да الشكر لله, лакха волча Далла цо шукр дар, цу лакха волча Дала шийна даь долаш дола ниӀматаш, уж хоаденна, уж дайза-дайза, лакха волча Дала уж ниӀматаш шийна даьрга ховш, лакха волча Дала шийна даь долаш долча цу ниӀматашта хам беш из бусалба саг хилар. Из бусалба сага цу Дала даьча ниӀматашта хам бар хьахургдац, эггара хьалха из ниӀмат яхаш долаш дола хӀама цун довзарца мара, из цун дагадохарца мара. Из бахьан долаш Элчано, صلى الله عليه وسلم, эггара хозагӀа долча куц тӀехьа дийцад уж ниӀматаш. Эггара хозагӀа долча куц тӀехьа кхебаьб цо ший сахьабаша, Дала даь долаш долча ниӀматашта хам барга, эггара хозагӀа долча куц тӀехьа кхебаьб Элчано, عليه الصلاة والسلام. Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Ӏубайдуллахь ибн Мухьсин аль-ХатӀами яхаш хиннав пайхамара сахьаби. Цо йоах: أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Даьла Элчано аьлар йоах: من أصبح منكم آمنا في سربه، معافى في جسده، عنده قوت يومه، فكأنما حيز الدنيا، فكأنما حيزت له الدنيا. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, шох Ӏуйранга ваьнна саг, йоах. Шох Ӏуйранга ваьнна волаш вола саг, آمنا في سربه, ше лелача метте маьрша волаш, шийна тӀехьа кхерам боацаш, ше вахача фусаме дале а, е ше лелача новкъа дале а, маьрша волаш, шийна тӀехьа кхерам боацаш шох Ӏуйранга ваьннар. عنده قوت يومه, шийна гарга дийнахьа баал болаш бола кхача болаш доалахь, معافى في جسده, ший дегӀага, дий хьона, лазар доацаш, маьрша волаш ший дегӀага, иштта Ӏуйранга ваьнна волаш вола саг, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, فكأنما حيزت له الدنيا, из деррига дуне шийна доалахь денна, из деррига дуне шийна кара дирза волаш волча сага тара ва из, йоах. Иштта да цунна Дала денна долаш дола ниӀмат, йоах, из кхо хӀама цунга дале. Укх хьадиса вай уйла йича, укх хьадиса вай маӀан даьккхача, укх хьадисо вайна хьагойт бусалба сага кхоачам хила долаш дола ниӀмат. Уж мара кхы ниӀматаш Дала цунна ца делча а, лакха волча Дала цунна даьр мел доккха дика да хьагойташ долаш дола ниӀматаш уж долга хьагойташ да укх хьадисо вайна хьалуш долаш дола маӀанаш. Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم, шох Ӏуйранга ваьнна волаш вола саг, آمنا في سربه, ше лелача метте маьрша волаш, аьнна. Из маьрша яхаш долаш дола хӀама фуд аьнна аьлча, الأمن من أعظم نعم الله على عباده بعد الإيمان والإسلام. Эггара доккха долаш дола ниӀмат да из. Лакха волча Дала бусалба саг Ӏеш волча метте из маьрша витар. ТӀемах маьрша из вале а, е ший рузкъах моллагӀа болаш бола кхерам, ший рузкъа дӀадахьа мегаш долаш бола кхерам, цу кхерамах из маьрша вале а, е ше лелаш долча наькъашка из маьрша вале а, дӀаваха-юхаваха моттиг цун маьрша хилар а, доккхагӀа долча ниӀматех ниӀмат да из, лакха волча Дала саг бусалба ваьчул тӀехьашка, цул доккхагӀа долаш дола ниӀмат кхы дац цунгахь. Амма бакъда, ولا يشعر بهذه النعمة إلا من فقدها. Амма бакъда из ниӀмат, дий хьона, хоалуш вац саг, адамаш, дий хьона, из ниӀмат хоалуш хилац, из ниӀмат дӀадаьлча мара. Цу тӀехьа, дий хьона, Ӏаламнаха фу йоах аьнна аьлча, бусалба сага из хоадалар, бокъонца долаш дола хоадалар хьахургдац, из ниӀмат цкъа чӀоагӀа дӀаадаьнна, цул тӀехьа юха из ниӀмат хьатӀадеча мара хоалургдац. Вайна гу-кх тахан бусалба нах дуккхача шахьарашка, дуккхача мехка, шоай бахаш болаш болча лаьтта, шоай бахаш болаш болча мехкашка тахан маьрша боацаш, дуккха, дий хьона, тӀемаш долаш, тахан, дий хьона, дӀатовсача хана кхы совмаргвий йоах со аьнна, дий хьона, дог дахар доацаш, сел чӀоагӀа, дий хьона, гӀийлалла йолаш, сел чӀоагӀа, дий хьона, хьал, дий хьона, маьрша доацаш. Амма бакъда дуккхача бусалба наха лакха волча Дала цу хӀамах маьрша болаш, маьрша йолаш ниӀматаш деннад. Из маьршо шоашкара караръяьнна, из маьршо дӀаяьнна болаш бола бусалба наха мара, бокъонца йолаш йола из маьршо яхаш долаш дола хӀама, цун хам, цунна, дий хьона, шукр кхеталургдац. Цудухьа, дий хьона, из бусалба наха терко е езача ниӀматех да. Лакхе волча Дала йоах Къуръан чу: «الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون», йоах лакхе волча Дала Къуръан чу. АллахӀаца иман дилла, шоай иманах, дий хьона, зулам дӀа ца айдаь болаш бола нах, уж нах лакхе волча Дала моаршо шоашта тӀехьа гучаяьккха болаш бола нах ба хьона уж, йоах лакхе волча Дала. «أولئك لهم الأمن وهم مهتدون», йоах. Уж маьрша ба хьона, лакхе волча Дала моаршо еннай хьона цу наха, йоах. «وهم مهتدون», лакхе волча Дала нийсача наькъа тӀа нийсбаьб хьона уж нах, йоах лакхе волча Дала Къуръан чу. Цудухьа из хӀама бусалба сага чӀоагӀа, дий хьона, терко е, уйла е бахьанех бахьан да. Лакхе волча Дала йоах Къуръан чу: «وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم». Лакхе волча Дала шох иман диллачарна, иштта, дий хьона, цӀена Ӏамал яьчарна, бусалба наха яхилга да-кх из, иман дилла волаш, цӀена Ӏамал еш волаш волча сага лакхе волча Дала чӀоагӀо яьй, бакъо еннай лакхе волча Дала, чӀоагӀо яьй царна тӀехьа. «ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم». Лакхе волча Дала укх лаьтта дай дергда-кх шо, шул хьалха дӀабахабараш лакхе волча Дала дай барах тара укх лаьтта дай дергда-кх шо, аьнна, аьлар йоах лакхе волча Дала. «وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم». Лакхе волча Дала аьттув боаккхаргба царна ше раьза волаш дола дин дӀаоттаде а, из дин леладе а, лакхе волча Дала низ лургба царна, аьттув боаккхаргба цар, йоах лакхе волча Дала. Иштта: «وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا». Лакхе волча Дала царгахьа хинна болаш бола кхерам царна тӀера дӀаайбаь, паргӀатонга, моаршонга из кхерам хувцаргба царна, йоах. Кхерам дӀаайбаь, лакхе волча Дала паргӀато ергья цу наха тӀа, йоах. Лакхе волча Дала хьадехар фуд? Аз шугара хьадехар, из паргӀато а, из моаршо а шугахьа хургйолаш я, хьо бусалба хинна, иман дилла ва со, цӀена Ӏамал еш ва со аларал совгӀа, лакхе волча Дала кхоалагӀа долаш дола шарт, кхоалагӀа болаш бола бехкам тӀатоха, лакхе волча Дала йоах: «يعبدونني لا يشركون بي شيئا», сона цхьаннена Ӏибадат деш, сона новкъост ца тохаш, соца ширк ца деш, со цаӀ вар лорадеш, шо дӀалаттар да из, йоах лакхе волча Дала. «ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون», йоах лакхе волча Дала. Амма бакъда цу тӀехьашка, из хӀама шийна дайзачул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа, дий хьона, керастал даь, дина юхакхийтта чӀоагӀа дӀавахар, из, дий хьона, геттара бӀехача нахах ва из, Ӏаьсача нахах ва из, йоах лакхе волча Дала Къуръан чу. Иштта лакхе волча Дала из моаршо, ший дина тӀа йолаш йола моаршо, шийна безаш болаш болча бусалба наха тӀа из гучайоаккхаш хилар хьагойташ, Дала Къуръан чу йоах: «ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون», йоах лакхе волча Дала. Ала, шоана дӀахалда, إن أولياء الله, лакхе вола Даьла овлияаш. Малаш ба уж аьнна аьлча, овлияаш Дала укх аятага белгалдоаккх. «لا خوف عليهم ولا هم يحزنون», царна тӀа, дий хьона, цхьаккха кхерам бац хьона, царна тӀа моаршо я хьона. Уж лакхе волча Дала гӀайгӀане хулийтаргбац хьона укх дунен чу, хьона кхоана доагӀача къематдийнахьа. Малаш ба уж аьнна аьлча, الذين آمنوا, иман дилла, бусалба дина чу хьачубаьккха, бакъдолаш дола дин къоабалдаь, وكانوا يتقون, АллахӀах кхера безаш беш, АллахӀах кхерараш ба хьона уж, йоах лакхе волча Дала. Цу тӀа, цу хьала тӀа болаш болча бусалба наха цхьаккха кхерам бац хьона, уж гӀайгӀане хургбац хьона, йоах лакхе волча Дала Къуръан чу. Цу тӀа, дий хьона, из моаршо яхаш долаш дола хӀама бусалба саго хам бе безаш долча ниӀматех ниӀмат да из. ШоллагӀа долаш дола ниӀмат дар Элчано хьоахадаьр, صلى الله عليه وسلم, معافى في بدنه. Иштта, дий хьона, ший дегӀагахьа, дий хьона, маьрша волаш. معافى في بدنه, ший дегӀагахьа маьрша вар малув аьнна аьлча, أي صحيحا سالما من العلل والأسقام. Ший дегӀ, дий хьона, айпех е, лазарех е маьрша хиннар ва из. Цхьаккха, дий хьона, ший дегӀагахьа лазар доацаш, е айп доацаш, уне айпе воацаш волаш вола саг ва-кх из. Цу тӀа, дий хьона, из а шоллагӀа долаш дола ниӀмат да. Элча, صلى الله عليه وسلم, даиман из дегӀа могашал, иштта, дий хьона, цу дегӀа хьал, цу дегӀа, из дегӀ лазара лорадеш долаш дола бахьанаш, из лехаргахьа Элча, صلى الله عليه وسلم, сутара хиннав. АллахӀа дуӀа дарца хиннав, кхыдола укх дунен саг лоралуш долаш дола бахьанаш хьалехарца хиннав. Цудухьа Элчано, صلى الله عليه وسلم, даьча дуӀаех да аьнна, хьоахадаьд Анас ибн Малика, имам Ахьмада дийцача сахьихь долча хьадисагахьа. Элчано, صلى الله عليه وسلم, даиман деш дола дуӀаех дар хьона, йоах: اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيئ الأسقام. Хьа Веза Даьла, со хьоца лоралу барас яхаш долаш долча лазарах лоралу со. ЦӀоках хулаш дола лазар да из. Цу барас яхаш долаш долча лазарах лоралу со. Кертах, хьаькъалах тувлаваларах а лоралу со хьоца. Иштта, дий хьона, проказа яхаш долаш долча лазарах а лоралу со хьоца. ومن سيئ الأسقام, хала лазараш, доккхий лазараш, царех а лоралу со хьоца, яхаш, Элча, صلى الله عليه وسلم, даиман дуӀа деш вар, йоах. Иштта, дий хьона, цу Элчанах дувц, صلى الله عليه وسلم, из моаршо яхаш долаш дола хӀама Элчано мишта дехаш хиннад АллахӀагара. Ӏабдуллахь ибн Ӏумара йоах, رضي الله عنهما، قال: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يدع هؤلاء الدعوات. ХӀанз вай Ӏохьоахадергдолаш дола ер дуӀаш Элча, صلى الله عليه وسلم, цӀаккха дуташ вацар хьона, حين يمسي وحين يصبح. Ше Ӏуйранга воалача хана а, сайранга воалача хана а даиман цо деш дуӀа яха дар хьона, йоах. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. Хьа Веза Даьла, аз хьогара ех, моаршо ех аз хьогара, Веза Даьла. Укх дунен чура а, къематден чура а моаршо ех аз хьогара. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. Хьа Веза Даьла, аз хьогара моаршо ех, сай дингахьа йолаш йола моаршо а, сай дин леладе моаршо Ӏа сайна ялар. Иштта, дий хьона, дуненгахьа йолаш йола моаршо ех аз хьогара. Сай цӀен ахьлошкахьа йолаш йола моаршо ех аз хьогара. Хьа Веза Даьла, сай рузкъагахьа йолаш йола моаршо ех аз хьогара, яхаш, Элча, صلى الله عليه وسلم, из моаршо ехаш вар, йоах, даиман. Ӏуйрангахьа а, сайренашкахьа а даиман цӀаккха из дуц ца дуташ, Элча, صلى الله عليه وسلم, цо йийшача азкарех азкараш я уж. Цудухьа, дий хьона, из Элча, صلى الله عليه وسلم, цунца, цу моаршо яхаш долаш долча хӀаманца терко мел чӀоагӀа яь а, из доккхагӀа долча ниӀматех ниӀмат долга а хьагойташ хьадис да ер. Имам ат-Тирмизис дувц МуӀаз ибн РифаӀа яхаш волаш волча сахьабечох: عن أبيه قال: قام أبو بكر الصديق على المنبر. Цхьан дийнахьа Абу Бакр Сиддикъ минбара тӀаваьлар, йоах, хьехам бе аьнна. ثم بكى أبو بكر الصديق رضي الله عنه, вийлхар, йоах. فقال, Абу Бакр Сиддикъас аьлар, رضي الله عنه: قام رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الأول على المنبر. ХӀижрат даьча хана, эггара хьалхарча шера, хӀижрат даьча шера Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, минбара тӀаваьлар, ثم بكى, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, вийлхар, йоах. فقال, Элчано аьлар, йоах, صلى الله عليه وسلم: سلوا الله العفو والعافية. АллахӀагара дехалаш, шоашта моаршо хилар дехалаш, аьлар, йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم. فإن أحدا لم يعط بعد اليقين خيرا من العافية. Лакха волча Дала цхьан сага, цхьан къонахчоа, дий хьона, шийх дог тешадар дӀадаьлча, шийца иман дилар, шийх бакъдолаш дола дог тешадар, якъин, из дӀадаьлча, шоллагӀа, дий хьона, из цу моаршол доккхагӀа долаш дола ниӀмат АллахӀо сага денна дац шоана, аьлар, йоах, Элчано, عليه الصلاة والسلام, моаршо ехалаш хилалаш, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, хӀана аьлча из моаршо лур АллахӀ мара вац. Вай Элча, صلى الله عليه وسلم, цо мел лайна йолаш йола халонаш а, из чакх мел ваьнна йолаш йола саготонаш а, из чакх мел ваьнна болаш бола балаш а, цу хьал тӀехьа волаш, из довзаш волаш, из хало а, бала а, сагото а фуд ховш, тӀаккха, дий хьона, АллахӀагара деха яхаш, хӀана аьлча из Ӏафия, из моаршо яхаш долаш дола хӀама, цул доккхагӀа долаш дола ниӀмат дац шоана яхаш, из фуд ха а ховш, дий хьона, хьийхад цу Элчано, عليه الصلاة والسلام, моаршо яхаш долаш дола хӀама. Цу тӀехьа АллахӀагара дехалаш из, АллахӀ воацачунгара из ма дехалаш, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Из бахьан долаш йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس. Дукха нах, дий хьона, лакха волча Дала шийх баьха долаш, дукхача нахагахьа доа доацаш, ши ниӀмат да шоана, йоах, дукхача нахагахьа дола долаш, кхыча нахагахьа, масала, доацаш. МалагӀа да из аьнна аьлча, ши ниӀмат: الصحة والفراغ. Элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم, саг, дий хьона, маьрша хилар ший дегӀагахьа, могаш-маьрша из хилар, уни айпи воацаш, лазар доацаш шийгахьа. ШоллагӀдар الفراغ, из паргӀата хилар, мукъа из хилар. ХӀана аьлча, дий хьона, тахан саг, дий хьона, дегӀагахьа лазар доацаш, къона волаш, шортта ха а йолаш ва, кхоана, дий хьона, цхьа Дала, дий хьона, цхьа хӀаман тӀехьа, цхьа ответственность оттавей, цхьа декхар оттавей цхьа хӀаман тӀехьа, цул тӀехьа цун ха дӀайоал. Е, масала, дегӀа лазар кхийтта, могашал дӀайоал, цул тӀехьа доацаш ва из ниӀмат. Из бахьан долаш йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, дукхача наха терко ца еш дола ниӀмат да из. Цу тӀехьа йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, ши ниӀмат да шоана, йоах, дукхача нахагахьа доаца доацаш. Амма бакъда шоана тӀехьа ниӀмат долаш, из оаш терко е езаш долаш дола ши хӀама да шоана из: саг могаш-маьрша хилар е, шоллагӀа, дий хьона, из паргӀата хилар е. ХӀана аьлча даиман паргӀата хилац саг, цу тӀехьа, дий хьона, шийга долча хана бусалба саго хам бе безача ниӀматех да из. Элчано, صلى الله عليه وسلم, цхьан дийнахьа, дий хьона, ше волча саг веча, васкет де сона, аьнна, Элчано хьийхар йоах цхьан къонахчунна: «اغتنم خمسا قبل خمس», пхи хӀама, дий хьона, пхе хӀамах пайда эцалахь, пхи хӀама хьайга далалехь, аьлар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام: «شبابك قبل هرمك», хьай къона хилар, дий, юность яхар да-кх из къона хилар. Из къона хилар, цох пайда эцалахь, хьай къа валалехь, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. «وصحتك قبل سقمك». Хьай, дий хьона, могаш воацаш кӀалвисалехь, хьай могаш волаш йолча ханах пайда эцалахь, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. «وغناك قبل فقرك». Хьай ваьхий волча заман чухь хьай ваьхий хиларах, хьай рузкъах пайда эцалахь, хьай къе валалехь, аьлар цо йоах, Даьла наькъа тӀа из рузкъа дӀадохийташ. ДиълагӀа Элчано аьлар цунга йоах, صلى الله عليه وسلم: «وفراغك قبل شغلك», хьай паргӀата волаш йолча ханах пайда эцалахь, кхоана хьай паргӀата воацаш висалехь. ПхелагӀа Элчано аьлар цунга йоах, صلى الله عليه وسلم: «وحياتك قبل موتك», хьай валалехь, хьай валача ди аьттув хургбоацаш долаш долча хӀамах пайда эцалахь, хьай дийна волча хана, аьлар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цу пхе хӀамах пайда эцалахь, уж пхи хӀама хьайна тӀакхачалехь, аьлар йоах, عليه الصلاة والسلام, вай Даьла Элчано. Ӏабдуллахь ибн Ӏумара аьлар йоах цхьан дийнахьа, رضي الله عنهما: «إذا أصبحت فلا تنتظر المساء», хьай Ӏуйранга ма ваьланге, сайранга ма хьежалахь. ХӀана аьлча вай хӀаравар ший Ӏуйранга ваьлча, бокъонца 100% ший сайранга варгва аьнна уверен волаш, Ӏуйранга воал из. Амма бакъда Ӏабдуллахь ибн Ӏумара йоах, дий хьона, хьай Ӏуйранга ваьлча, сайранга ма хьежалахь йоах, сайранга ма хьежалахь яхар фу аьлча да, хьай уйла тоаелахь, хьай дог тоаделахь, сайранга варгвац со тахан, аьнна. Иштта, дий хьона, хьай, дий хьона, сайранга ваьлча, «فلا تنتظر الصباح», Ӏуйранга ма хьежалахь йоах, сайранга ваьннавий хьо, Ӏуйранга варгва-кх со аьнна дог ма дахалахь йоах Ӏабдуллахь ибн Ӏумара. «وخذ من صحتك لمرضك», хьай могаш волаш йолча ханах, дий хьона, пайда эцалахь, хьай, дий хьона, кӀалвиса, кхоана хьай лазар кхийттача, хьайна эцалургбоацаш болаш бола пайда. «ومن حياتك لموتك», хьай, дий хьона, дийна волча хана пайда эцалахь, хьай валача, дий хьона, хьайна пайда эцалургбоацаш долаш долча хӀаманах. Цудухьа, дий хьона, лакха волча Дала ший ниӀматаш вайна тӀа хьалхадоахаш: «وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار», йоах лакха волча Дала Къуръан чу. Лакха волча Дала, оаш хьа мел дийха долаш дола хӀама ма денна дий шоана, йоах лакха волча Дала, вайга, вай сомадоахаш, вайга терко яйташ. Оаш хьа мел дийха долаш дола хӀама, шоана мел эшаш долаш дола хӀама, шоана кхоачам мел беш бола хӀама ма денна дий шоана, йоах. Цу лакха волча Дала шоана мел денна долаш дола ниӀмат шо хам бе дезача, уж лархӀаш шо дезача, уж дагарде дезача, хӀа, ер деннад сона, ер деннад сона, ер деннад сона, аьнна, шо даха, уж кердадаха дезача, لا تحصوها, цох сая дергдац шо, йоах. Шоттаь дергдац шо цох, йоах, сел дукха уж долаш, дагарделургдац шоана уж, йоах лакха волча Дала Къуръан чу. Амма бакъда лакха волча Дала адамий хьал мел ийрча да, вай хьалаш, вай дегӀа хьалаш, вай дега хьалаш мел ийрча да, мел чӀоагӀа, дий хьона, кӀалдиса да вай хьалаш, мел чӀоагӀа вай хам безаш долаш дола лай да хьахайташ, лакха волча Дала йоах: «إن الإنسان», адам, «لظلوم كفار», зулам деш да хьона из, йоах. Дала шоашта денна долаш дола ниӀматаш харц деш да хьона уж, йоах, бокъонца уж ниӀматаш шоашкара долаш мо, АллахӀагара уж доацаш мо, АллахӀа хам ца беш, цун хоастам ца беш да хьона уж адамаш, йоах. Цудухьа Элчано, صلى الله عليه وسلم, уж ниӀматаш эггара хозагӀа долча куц тӀа вайна дагадохийт. ШоллагӀа Элчано, صلى الله عليه وسلم, из могашал хьоахайича, кхоалагӀа Элчано хьоахадаьча хӀамах да-кх: «عنده قوت يومه», дийнахьа баал болаш бола кхача цунгахь бале, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Дийнахьа баал болаш бола кхача цунгахь бале, тахан дийнахьа баал мара кхача боацаш волаш вола саг вай заманга, масала, вай хьалага хьежача, Дала вайна даь долаш дола ниӀматашка вай хьежача, цунгахь вала терко яц вайна. Бетта баал, шера баал кхачаш да тахан вайга, масала, мацал кӀал ца вацал, мацал вал ца валал. Амма бакъда Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, вайга терко яйташ: нагахьа санна, дий хьона, из Ӏуйранга воале из бусалба саг, нагахьа санна ший дегӀага маьрша волаш, آمنا في سربه, ше лелача метте паргӀата волаш, маьрша волаш, кхерам боацаш шийна тӀа, معافى في جسده, ший дегӀага, дий хьона, лазарах цӀена волаш, кхоалагӀа عنده قوت يومه, цу дийнахьа, из Ӏуйранга ваьннача дийнахьа баал кхача болаш шийгахь, из Ӏуйранга воале, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, из деррига дуне ший доалахьа деш вар мо ва из, йоах. Цудухьа, дий хьона, Элча, صلى الله عليه وسلم, кхоалагӀа цо хьоахадаь долаш дола хӀама, дийнахьа баал болаш бола кхача, моцал кӀал ца висал цунга дийнахьа баал болаш бола кхача из болаш вале, цу дийнахьа лакха волча Дала деррига дуне ший доалахьа даьр мо ва из, цох терко е еза цо, йоах. Элча, صلى الله عليه وسلم, дуӀа дора, йоах Абу ХӀурайрата, رضي الله عنه, أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول: «اللهم إني أعوذ بك من الجوع فإنه بئس الضجيع», оалар, йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم. Хьай везан Даьла, со хьоца лоралу, моцалах лоралу со, хьай везан Даьла. Из моцал Во лоалахо ва-кх из, аьле оалар йоах. Во лоалахо. الضجيع оал Ӏарбаша, масала, метта сага лоалахьа уллаш дола хӀама дий, гӀайб бале а, юргӀагӀа бале а, цох ضجيع аьле оал. Из моцал дийна саг, маца волаш Ӏовижача дийна, во лоалахо ва-кх из. ХӀай Везан Даьла, из моцал, хӀай Везан Даьла, со хьоца моцалах лоралу со, аьле, даиман дуӀа деш вар йоах Элча, صلى الله عليه وسلم. Моцал мел лайнай Элчано, عليه الصلاة والسلام. Мел моцал лайнай вай Элчано, عليه الصلاة والسلام. Мел дийна ха яхай цо, ший цӀагӀа дийна, пишка хьал ца соцаш, хӀана аьлча, цу пишка тӀа хьакийчде даар доацаш. Хийла Элча, صلى الله عليه وسلم, араваьле, цхьан дийнахьа Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, араваьлар, араваьнна из воагӀаш латташ, Абу Бакр Сиддикъ, Ӏумар бӀаргабайча, кхийттар из, йоах, бийсан юкъе ше араваьлча. Уж боагӀаш бӀаргабайча дийна, валлахӀи, аьлар йоах, са ши новкъост, со араваьккхача хӀамо араваьккхав-кх цӀагӀара, аьнна. Моцало арадаьхад шо, аьнна, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Хьалба а кхача боацаш. Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, цо деш дуӀа дар йоах: اللهم, хӀай Везан Даьла, اجعل, хӀай Везан Даьла, Ӏа белахь, اجعل رزق آل محمد قوتا, хӀай Везан Даьла, Мухьаммада дезал, Мухьаммада цӀен ахӀлой, царна Ӏайха луш болаш бола кхача, дийнахьа баал болаш бола кхача балахь тхона, яхаш дуӀа дора йоах Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Дийнахьа баал болаш бола кхача балахь тхона, яхаш. Лакха волча Дала йоах Къуръан чу: يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون. Уж адамаш мишта да аьнна аьлча, лакха волча Дала шоашта даь долаш дола дикаш ховш-м ба уж, йоах, амма бакъда цул тӀехьагӀа харц ду цар уж ниӀматаш, йоах. Цхьаккха дийна цох терко йоацаш, цхьаккха хам беш боацаш цу ниӀмата, иштта дийна уж харц деш ба хьона уж, йоах. وأكثرهم الكافرون, амма бакъда дукхагӀбараш дийна, уж цу Дала даь долаш дола ниӀматаш, цох керастал деш, цох дийна букъ бетташ, уж харц деш ба хьона уж, йоах лакха волча Дала Къуръан чу. Цхьан дийнахьа Абу ХӀурайрас дувц, رضي الله عنه, имам Бухарес, Муслима дийца хьадис да ер. Элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم, насихьат деш бусалба наха, цу бусалба сага Дала шийна денна долаш дола ниӀмат мел доккха да, цо хам бар гучадаккхар мишта хургда. Нагахьа санна из хам бе ший торалуш веце, ший хьаькъал сомадаккха цох, ший дог цу хӀамах сомадаккха, фу де деза цо, аьнна аьлча, Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: انظروا إلى من أسفل منكم ولا تنظروا إلى من هو فوقكم. Шо хьажалаш, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام, шоай лохагӀчарга хьежалаш, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Шо ма хьежалаш шоайла лакхагӀчарга. Рузкъангахьа лакха волча Дала хьайла кӀезигагӀа рузкъа денна, хьайла лохагӀа оттаваь волаш волча сагага хьежалахь, хьайла дукхагӀа рузкъа денна, хьайла лакхагӀа оттаваьчунга ма хьежалахь, аьлар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. ХӀана аьлча, فهو أجدر ألا تزدروا نعمة الله. Лакха волча Дала шоашта даь долаш дола ниӀматаш оаш кӀезига ца дарах дикагӀа да шоана из, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ибн Джарир ат-ТӀабарис йоах, Дала къахетам болба цох, укх хьадисо хьагойт хьона, йоах, бусалба сага, нагахьа санна цо шийна денна долаш дола ниӀматашка ца а хьежаш, е шийна денна долаш дола ниӀматал кӀезигагӀа ниӀмат денна волаш волча сагага ца а хьежаш, шийна денначул дукхагӀа ниӀмат долчунга из хьеже нагахьа санна, цо фу ду аьнна аьлча, استصغر ما عنده من نعمة الله, лакха волча Дала шийна денна долаш дола ниӀматаш кӀезига ду цо. ХӀана аьлча боарам боацаш хет цунна из, кӀезига хет цунна из, йоах. وحرص على الازدياد ليلحق بذلك أو يقاربه. ТӀаккха дӀа ший лакхагӀа волаш вола вӀаьхий саг, цох дӀакхе гӀерташ, цунна тара хила гӀерташ, цунга дар масала рузкъа шийна даккха гӀерташ, геттара чӀоагӀа сутара хул из, йоах, сутара хилар сомадоал цунна, йоах, цу рузкъа. ТӀаккха лакха волча Дала шийна денна долаш дола рузкъа кӀезига хетарг воал из, йоах, из уйла, во уйла хул цунна лакха волча Далаца, йоах. Из бахьан долаш Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьийхар фуд, хӀа, сол лохагӀа вар хьанехк ва, лакха волча Дала цул лохагӀа оттаве йиш яр-кх со рузкъангахьа. Лакха волча Дала цул кӀезигагӀа ниӀмат дала йиш яр сона, амма бакъда лакха волча Дала со мо волаш волча цу бусалба сага ца денна долаш дола ниӀмат деннад цунна яхаш, шийга денна долаш дола ниӀмат иштта дийна доккха де деза цо, йоах вай Элчано, عليه الصلاة والسلام. Иштта дувц Ӏабдуллахь ибн Ӏамр ибн Ӏасах, رضي الله عنهما, أن رجلا سأله, цхьан дийнахьа дийна цхьа къонахчо хаьттар, йоах, Ӏабдуллахь ибн Ӏамр ибн Ӏасага: вай уйла йича, доккха ниӀмат вайна тӀа хьагучадоаккхаш, тахан бусалба нах, хӀара бусалба саг тахан укх замангахьа паччахь, дукхагӀа болаш бола бусалба нах паччахьий ба аьнна алал маӀан хьагучадоаккхаш къамаьл да хӀанз вай хьоахадаргдар. من فقراء المهاجرين: يا عبد الله, мухьажиринех мискагӀдараш дий тхо, аьнна, аьлар цо, йоах. Хьал хӀара сага ший миска хет, хӀара саг ший хьал, дий хьона, гӀийла хеташ, кӀезига хеташ ва. فقال عبد الله, из аьлар цунга, йоах, цо хьахаьттача хаттарга, хаттарца жоп далар цунна, йоах: ألك امرأة تأوي إليها؟ Хьа цӀагӀа фусам-нана йий хьа, сесаг йий хьа, хьо йолча чуваха, аьнна. Из ма аьллинге, قال نعم, йолаш я, аьлар цо, йоах. قال ألك مسكن تسكنه؟ Хьай чуваха цӀагӀа, цӀа, фусам, боахам бий хьа, аьнна, аьлар, йоах. قال نعم, боахам ба сога, аьлар цо, йоах. قال فأنت من الأغنياء. Иштта дале хьа, хьо баьхача нахах ва хьона, аьлар цо, йоах. قال فإن لي خادما, فإن لي خادما, са-м кхы а лай ва, аьлар цо, йоах, сона Ӏунал деш, са гӀулакхага хьожаш. Из ма аьллинге тӀаккха ӀабдуллахӀ ибн Ӏамра из аьлар, йоах: فأنت من الملوك, тӀаккха хьо паччахьех ва хьона, аьлар, йоах. ХӀана аьлча, из хьона Дала денна дале, кхы мала ниӀмат деза хьона, кхы мала ниӀмат гучадаккха деза хьона лакха волча Дала, тӀаккха мишта оал Ӏа хьай, къе ва, хьал ийша ва, рузкъа доацаш ва, мискача нахах ва, мухьажиринашта юкъе эггара мискагӀчарех ва, мишта оал Ӏа хьай, лакха волча Дала хьайна уж ниӀматаш денначул тӀехьагӀа, тӀаккха хьо ваьхий вар хьо, тӀаккха лай веннав сона цу ма аьллинге, тӀаккха хьо паччахьа хьал тӀа ва хьо, хӀана аьлча, хьона чулатташ, хьона Ӏунал деш хадим, лай вале, хьона Ӏунал деш саг хьона вале, тӀаккха-м, дий хьона, хьо паччахьа ва, аьнна, аьлар, йоах, ӀабдуллахӀ ибн Ӏамр ибн Ӏас. Цудухьа бусалба саго кхетаде деза, эггара хьалха лакха волча Дала шийна тӀа гучадаьккха долаш дола ниӀмат, динул ислам долга, бусалба дин долга, тавхьид долга, элчан суннат долга, صلى الله عليه وسلم, бусалба сага кхета мегаргдац. ЦӀаккха а, дий хьона, ший хьаькъалцеи, ший хьинарцеи из хьахиннад аьнна, лакха волча Дала шийга дайта долаш дола ниӀмат. Лакха волча Дала берригаш кхоллам, деррига халкъ къоастадаьчул тӀехьагӀа шин даькъе мара кхы кхоалагӀа дола дакъа да а доацаш, шин даькъе деррига халкъ, ше хьа мел кхелла долаш дола адамеи жинеи шин даькъе Ӏооттадаьча хана ши тоаба я. ЦаӀ уж бусалба бараш ба, шоллагӀбараш кераста бараш ба. Кхы кхоалагӀа дола дакъа дац. Цу керастачарна юкъе дукхагӀбараш кераста баь болаш, лакха волча Дала хьакъоаставаь хьо бусалба вича, ислам тӀа хьо лакха волча Дала чӀоагӀа вича, тавхьид тӀа, Даьла цаӀ варна тӀа хьо чӀоагӀа вича, цул тӀехьагӀа лакха волча Дала хьона элчан суннат дайста, صلى الله عليه وسلم, цу элчан суннат тӀа хьо чӀоагӀа вича, цу тӀа хьо нийсвича, цу тӀа латта хьона лакха волча Дала аьттув балча, из Ӏомаде хьона лакха волча Дала наькъаш хьадийлча, цул доккхагӀа долаш дола ниӀмат шийгахьа лакха волча Дала гучадаьккха доацилга ха деза бусалба сага. Имам Малика аьлар, йоах, رحمه الله, Дала къахетам болба имам Малика, цхьан дийнахьа: лакха волча Дала сайна даь долаш дола шин ниӀматех, цу шиннех доккхагӀа мала да, чӀоагӀагӀа мала да аьнна котдаккха магац сона, йоах имам Малика. ЦаӀ динул исламца со хьачуваллавар да, йоах, бусалба со вар. ШоллагӀдар элчан суннат тӀа, صلى الله عليه وسلم, со нийсвар да, йоах. Лакха волча Дала со бусалба дина чу хьачуваккхар ниӀмат да сона доккхагӀдар. Е Даьла элчан суннат тӀа, صلى الله عليه وسلم, со чӀоагӀавар да сона доккхагӀдар аьнна аьлча, цу шиннех цаӀ котдаккхалац сона, йоах. Иззал чӀоагӀа, дий хьона, вӀаший гарга да уж, йоах. ХӀана? Со бусалба ва аьнна, ислам чу хьачувенав со аьнна, ислам тӀа ва-кх со яхаш, айса леладер цхьа хӀама да мотташ, нагахьа санна со бидӀат наькъа тӀа валаре, элчан сунната духьал болаш болча наькъа тӀа со валаре, صلى الله عليه وسلم, тӀаккха, дий хьона, айса леладер цхьа хӀама да мотташ, ахарта денга гӀоргвар со. ТӀаккха эххар лакха волча Дала со духьал эттачул тӀехьагӀа тӀаккха, дий хьона, айса леладер шоай мах боацаш, дий хьона, дом хинна дӀададдолга ховргдар сона. Со бусалба хилар кхоачам мичаб, со элчан суннат тӀа нийса ца волча, йоах цо. Цу тӀа, дий хьона, лакха волча Дала со укх ислам тӀа нийсварал совгӀа, Даьла элчан суннат тӀа со нийсвар да доккха, е духьал ислам тӀа нийсвар да аьнна аьлча, цу шиннех, дий хьона, ислам тӀа нийсвар доккха да, е суннат тӀа нийсвар доккха да аьнна, кот ма даккхалац сона, йоах имам Малика. Цу тӀа, дий хьона, шаӀиро йоах: إذا اجتمع الإسلام والقوت للفتى وأضحى صحيحا جسمه وهو في أمن فقد ملك الدنيا كلها وحازها وحق عليه الشكر لله ذي المن. إذا اجتمع الإسلام والقوت للفتى, бусалба сагага лакха волча Дала, зӀамсагага, дий хьона, динул ислам гучадаьккха, бусалба дина тӀа из чӀоагӀавича, иштта лакха волча Дала цун дийнахьа болаш бола кхача цунна лакха волча Дала балача, وأضحى صحيحا جسمه وهو في أمن, лакха волча Дала ший дегӀага маьрша волаш, уни эпи воацаш, из, дий хьона, Дала цунна ди тӀадайтача, иштта, дий хьона, маьрша волаш из, кхерам тӀабоацаш, тӀом боацаш, е, дий хьона, ший рузкъанга, ший хьалага, ший цӀенга, ший цӀен ахлашка маьрша волаш из, нагахьа санна лакха волча Дала денга ваьккхача, فقد ملك الدنيا جميعا وحازها, е деррига дуне, дий хьона, доалахьа даь саг ва хьона из. Е деррига дуне Дала шийна карадайта саг ва хьона из. ТӀаккха эххар цунна тӀа дусар фуд хой хьона, йоах цу шаӀиро: وحق عليه الشكر لله ذي المن. Лакха волча Дала шийна тӀа дика деш волаш волча АллахӀа хоастам бари, цунна хам бари, цунна шукр дари да хьона цунна тӀа дусар дар, йоах. Лакха волча АллахӀо ший ниӀматаш вайна тӀера дӀа ма хоададолда, Лакха волча АллахӀа ший ниӀматаш вайна тӀа совдоахалда. Лакха волча АллахӀа цу ниӀматех хам баьрех а долда вай. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.